Bayangkan, sebuah hutan tropis yang hijau dan lebat. Di antara rimbunnya pepohonan, terbang seekor burung mungil berwarna zamrud. Tubuhnya kecil, suaranya nyaring, namun perannya begitu besar bagi keseimbangan hutan. Dialah burung serindit, salah satu permata Nusantara yang sering luput dari pandangan kita. Meski tampak sederhana, serindit menyimpan cerita panjang. Dari akar budaya Melayu, dari kicauannya yang menghiasi pagi desa, hingga peran pentingnya sebagai penyebar kehidupan di hutan tropis. Tetapi hari ini, burung mungil ini menghadapi ancaman nyata. Kehilangan rumah, perburuan, dan perdagangan liar membuat populasinya perlahan menipis. Jika kita abai, mungkin suatu hari kicauan serindit hanya tinggal kenangan. Nama serindit sudah tercatat sejak berabad-abad lalu dalam bahasa Melayu klasik. Konon, kata serindit berasal dari tiruan bunyi suaranya yang khas, seolah burung mungil ini memanggil namanya sendiri, endit-rindit. Dalam literatur lama, serindit kerap disebut sebagai burung perhiasan, karena warnanya yang hijau zamrud dengan corak merah menyala. Bak permata di antara dedaunan. Di tanah Melayu, burung ini sering hadir dalam pantun, syair, bahkan hikayat. Ia melambangkan keceriaan, keanggunan, dan kesetiaan. Namun ada pula cerita rakyat yang menyebut serindit sebagai utusan hutan, pembawa pesan dari alam kepada manusia. Kehadirannya diyakini sebagai tanda kesuburan dan ketentraman desa. Sayangnya, seiring waktu, makna itu perlahan memudar. Kini, nama serindit lebih sering kita dengar di pasar burung, ketimbang di pantun rakyat yang penuh makna. Burung serindit tergolong keluarga Psittacidae, kerabat dekat burung nuri dan betet. Ukurannya mungil, hanya sekitar 12 hingga 14 cm. Tubuhnya didominasi warna hijau cerah, dengan corak merah atau biru di bagian kepala hingga dada, tergantung spesiesnya. Mata kecilnya berkilau, paruhnya melengkung tajam, ciri khas pemakan buah dan bunga. Ada beberapa jenis serindit di Indonesia, seperti serindit Melayu, Loriculus galgulus, yang banyak ditemukan di Sumatera, Kalimantan, dan Semenanjung Malaya, serta serindit Sulawesi yang hanya hidup di pulau itu. Meskipun kecil, warna-warninya membuatnya tampak seperti permata terbang di hutan tropis. Burung serindit adalah penghuni setia hutan-hutan tropis Asia Tenggara. Di Indonesia, serindit dapat dijumpai di Sumatera, Kalimantan, Jawa, Sulawesi, hingga pulau-pulau kecil di Maluku. Beberapa spesiesnya, seperti serindit Melayu, Loriculus galgulus, bahkan juga tersebar di Semenanjung Malaya dan Thailand bagian selatan. Habitat utamanya adalah hutan hujan dataran rendah, hutan sekunder yang masih lebat, hingga tepian hutan dengan pepohonan berbunga. Mereka kerap terlihat di ketinggian 0 hingga 1.200 meter di atas permukaan laut, meski ada catatan beberapa individu yang mampu bertahan di perbukitan yang lebih tinggi. Namun serindit juga dikenal adaptif. Selain di hutan alami, mereka bisa ditemukan di kebun buah, perkebunan kelapa, bahkan di pohon-pohon besar yang tumbuh di sekitar permukiman pedesaan. Keberadaannya sering menandakan bahwa sebuah kawasan masih memiliki keragaman hayati yang sehat. Sayangnya, daerah jelajah serindit kini semakin menyempit. Hutan dataran rendah, yang menjadi habitat utamanya, adalah ekosistem paling rentan dibuka menjadi lahan pertanian dan perkebunan sawit. Semakin banyak pohon yang ditebang, semakin sedikit pula ruang bagi serindit untuk mencari makan, bersarang, dan berkembang biak. Di beberapa wilayah yang dulunya kaya populasi serindit, kini suara khasnya nyaris tak terdengar. Hanya di kawasan hutan lindung dan taman nasional, kita masih bisa menemukan kelompok kecil serindit yang terbang berkelompok, meninggalkan jejak warna hijau kecil di antara kanopi hutan. Habitat dan persebaran yang kian terbatas ini menjadi peringatan bahwa tanpa hutan, serindit akan kehilangan rumah. Dan tanpa serindit, hutan juga kehilangan salah satu sahabat kecilnya yang menjaga kehidupan. Serindit adalah pemakan buah, bunga, dan nektar. Mereka memiliki peran penting sebagai penyebar biji dan penyerbuk alami. Ketika hinggap pada bunga-bunga hutan untuk mengisap nektar, serbuk sari menempel di bulu mereka,
lalu terbawa ke bunga lain. Dengan cara sederhana itu, serindit membantu keberlangsungan tumbuhan hutan tropis. Bayangkan jika serindit hilang, sebagian tumbuhan hutan kehilangan sahabat penyerbuknya. Sebuah rantai ekologi yang rapuh, yang jika putus bisa mengubah wajah hutan kita selamanya. Meski kecil, serindit dikenal aktif dan berisik. Mereka terbang cepat dalam kelompok kecil, kerap berceloteh nyaring di antara dahan. Burung ini juga memiliki kecerdasan khas keluarga paruh bengkok, mampu beradaptasi, mudah jinak, dan sayangnya, inilah yang membuatnya sering diburu untuk dijadikan peliharaan. Banyak orang terpikat oleh keindahan warnanya dan kelincahannya. Namun di balik itu, semakin banyak serindit yang ditangkap, semakin sedikit yang tersisa di alam bebas. Di balik keceriaannya, serindit memiliki kehidupan reproduksi yang menarik. Burung mungil ini biasanya berkembang biak sekali hingga 2 kali dalam setahun, terutama pada musim penghujan, ketika buah dan bunga berlimpah. Serindit memilih sarang alami yang unik. Mereka sering memanfaatkan lubang-lubang kecil di pohon tua, celah ranting, bahkan sarang semut atau rayap yang telah ditinggalkan. Sang betina akan menyiapkan tempat itu dengan serat-serat halus, daun kering, dan potongan bunga untuk melindungi telurnya. Dalam satu periode bertelur, biasanya ada 2 hingga 4 butir telur berwarna putih kecil. Sang betina mengerami telur selama sekitar 20 hari, sementara pejantan setia mendampingi, menjaga wilayah sekitar sarang, serta membawa makanan bagi pasangannya. Setelah menetas, anak-anak serindit masih rapuh, dengan bulu tipis dan mata tertutup. Kedua induk bekerja sama memberi makan berupa buah lembut dan nektar. Hanya setelah berusia 5 hingga 6 minggu, anakan serindit mulai berani keluar dari sarang dan belajar terbang mengikuti kicau orang tuanya. Namun, perjalanan hidup mereka tidak mudah. Banyak anakan serindit yang gagal bertahan akibat predator, kerusakan habitat, hingga perburuan liar yang tega mengambil anak dari sarang untuk dijual. Sebagai peliharaan, inilah ancaman nyata yang membuat regenerasi burung serindit semakin terhambat, dan populasinya perlahan menurun. Ancaman terbesar burung serindit adalah 2 hal, hilangnya hutan dan perdagangan ilegal. Pasar burung di kota-kota besar masih ramai menjual serindit dengan harga murah, seolah nyawa seekor burung tak berarti. Padahal di alam, perannya tak ternilai. Beberapa spesies serindit kini masuk daftar merah IUCN dengan status Near Threatened hingga Vulnerable. Artinya, mereka sudah berada di ambang kepunahan jika tidak segera dilindungi. Generasi mendatang mungkin hanya bisa mengenalnya dari gambar, bukan lagi kicauannya yang riuh di hutan. Serindit adalah bagian dari kekayaan hayati Indonesia. Keberadaannya di hutan bukan hanya memperindah, tetapi juga menjaga keseimbangan ekosistem. Kita memiliki tanggung jawab untuk melindunginya, dari perburuan, dari kerusakan hutan, dari kepunahan. Bayangkan dunia tanpa kicau serindit, tanpa warna hijau kecil yang berterbangan di sela pepohonan. Apakah kita rela kehilangan salah satu permata Nusantara ini? Inilah waktunya kita bertindak. Melestarikan serindit berarti menjaga hutan, menjaga kehidupan, dan menjaga warisan untuk anak cucu kita kelak. Inilah kisah burung serindit, burung mungil yang penuh pesona, sekaligus simbol rapuhnya kehidupan alam liar kita.